Pernah dengar lagu ini? You just want attention. You don't want my heart. Kalau yang ini? I'm a sucker for you. Say the word and I'll go anywhere blindly. Bagaimana dengan yang ini? Selamat datang di segmen Bahasa Inggris Sekolah Bahasa Bola Sugi. Nah, tadi kita sudah dengar 3 lagu dan saya yakin teman-teman semuanya kenal dong lagu ini. Dan ternyata ada kemiripan dari ketiga lagu ini. Ada hal yang sama yang bisa kita pelajari khususnya bagi teman-teman yang sedang belajar bahasa Inggris. Nah, hari ini kita akan membahas tentang bagaimana caranya bilang sudah. Sudah dalam arti yang saya akan bahas kali ini bukan sudah yang maksudnya kita lakukan sebelumnya dan sekarang sudah tidak lagi. Tapi yang saya maksudkan adalah sudah yang artinya kita sudah melakukannya sebelum sekarang tapi masih kita lakukan sekarang. Misalnya, saya sudah tinggal di sini selama 7 tahun. Artinya sudah jadi 7 tahun yang lalu sudah mulai tinggal di sini, sejak 7 tahun yang lalu mulai tinggal di sini, tapi masih sampai sekarang. Jadi kita bilang sudah. Nah, atau contoh yang lain misalnya saya sudah menunggu berjam-jam. Saya sudah menunggu berjam-jam. Nah, sudah itu artinya kita sudah melakukannya sebelum sekarang, tapi kita masih menunggu sampai sekarang. Nah, itu sudah yang seperti itu yang saya maksud. Nah, bagaimana kita bilang kata sudah itu dalam bahasa Inggris? Kalau kita lihat di kamus atau misalnya kita tulis di pencarian di Google Translate, itu kita akan dapati kata already. Nah, kalau kita bilang already dalam konteks yang saya bilang tadi, itu tidak akan berhasil. Orang-orang yang berbahasa Inggris tidak akan mengerti maksud kita bagaimana apa yang kita ingin katakan. Nah, coba kita dengar satu lagu yang pertama. You've been running around, throwing that dirt all on my name. You've been going around every party in LA. Nah, ada kalimat you've been running around. You've been running around. Dan kalimat yang kedua, you've been going around every party in LA. You've been going around every party in LA. Nah, dua kalimat ini yang pertama artinya you've been running around itu kamu sudah berkeliling, kamu sudah berkeliling. Tapi sudahnya di sini artinya dia sudah melakukannya sebelum sekarang dan masih melakukannya sampai sekarang. Jadi sudah berkeliling. Nah, yang kedua, you've been going around every party in LA. Jadi dia sudah mengunjungi setiap pesta di LA. Jadi dia sudah melakukannya itu sebelum sekarang dan masih mengunjungi pesta-pesta, masih berpesta di setiap pesta di LA. Itu yang kedua. Nah, kita dengar lagu yang kedua. I've been dancing on top of cars and stumbling out of bars. I follow you through the dark, can't get enough. Nah, ini juga lagu yang sangat amat populer, khususnya tahun lalu ya kalau tidak salah. I've been dancing on top of cars. I've been dancing on top of cars. Nah, ini maksudnya saya sudah menari di atas mobil. Saya sudah menari di atas mobil. Maksudnya, jadi saya sudah berkali-kali menari di atas mobil yang dilakukannya itu sebelum sekarang dan masih dilakukannya sampai sekarang. Jadi itu kita bilang I've been dancing on top of cars. Nah, lagu yang ketiga. I've been thinking about you. Yeah, I've been missing you. I've been missing you. Nah, bagi kalian yang lagi sibuk-sibuknya merindukan siapa gitu ya, silahkan di chat dengan mengatakan I've been missing you. Jangan bilang seperti ini, I miss you. Benar juga sih sebenarnya, tapi makna yang lebih kuat itu I've been missing you. Apa artinya? Itu artinya kita sudah merindukannya sebelum sekarang, tapi masih dan masih merindukannya sekarang. Ya, manis nggak tuh? Iya.
I've been missing you. Nah, kita lihat polanya seperti apa ya dari 3 lagu ini, seperti apa polanya. Ternyata polanya konsisten. Jadi kita sebenarnya bisa membuat kalimat yang sama tergantung situasi yang sedang kita hadapi. Misalnya kalau lagi rindu, lagi cinta-cintanya gitu ya. Jadi misalnya itu yang lagi cinta-cintanya sebentar ya, kita lihat bagaimana pola kalimatnya. Nah, sekarang kita lihat yang pertama, you've been running around. Ya, bisa lihat di sini ada you've been going around every party in LA. Terus ada lagi I've been dancing on top of cars. Dan I've been missing you. Jadi kita lihat polanya sama ya. I have. Jadi I've itu I have. Singkatan dari I have. I have been atau you have been. We have been. They have been. Terserah nanti polanya. Subjeknya nanti I have been, lalu kita tambahkan ing di akhir kata setelah been. Nah, kita lihat contoh yang pertama ada you've been running around, itu dari kata run di sini dari kata run, jadi you've been running around tambahkan ing menjadi running. Terus ada lagi you've been going, dari kata go tambahkan ing, you've been going. Terus ada I've been dancing, dari kata to dance, dari kata dance menjadi I've been dancing. Terus yang terakhir ada kata miss, jadi I've been missing, I've been missing you. Nah, jadi polanya seperti itu, pakai I have been, jangan lupa been-nya ya, I have been, dan tambahkan ing setelah kata kerjanya itu. Nah, sekarang kita lihat bagaimana misalnya kita bilang saya sudah tinggal di sini selama 7 tahun. Jadi apa bahasa Inggrisnya tinggal? Tinggal itu ada kata live. Jadi kita bisa bilang I have been living. I have been living. Tapi kalau dalam percakapan biasanya kita bilang I've been living. I've been living here for 4 years. I've been living here for 6 years. Seperti itu. Atau misalnya lagi cinta-cintanya dari dulu sampai sekarang. I've been loving you. I've been loving you. I've been loving. Itu juga bisa kita pakai. Saya rasa itu saja pembahasan hari ini. Nanti di segmen bahasa Inggris berikutnya kita akan membahas lagu lain dengan topik yang berbeda. Sampai jumpa.